Муҥха саха дьонугар бэрт былыргыттан үөскээбит үгэс. Былыр-былыргыттан саха киһитэ балыгынан аһаан олорбута номоххо баар. Ол үгэһи күн бүгүнүгэр диэри тутан илдьэ сылдьабыт. Ыар сылларга саха киһитин балык тыыннаах хаалларбыт. Саха сирэ Кэбээйи соботунан биллэр. Сайын илимнээн, кыһын муҥхалаан, балыктаан кэллибит. Халлаан тымныйдаҕына, күөл мууһа киһини уйар буоллаҕына, дьон күргүөмүнэн муҥхалыыр, норуот күүлэйэ тэриллэр. Өбүгэлэрбит муҥханы кылынан өрөн таҥаллар эбитэ. Эр киһи бултуу бардаҕына, айылҕаҕа сылдьыы суруллубатах сиэрин-туомун тутуһуохтааҕын бары билэбит. Муҥха былыр-былыргаттан элбэх үгэстэрдээх, сиэрдээх-туомнаах. Холобур, муҥха кэмигэр кэрэ аҥардар күөлгэ киириэ суохтаахтар. Дьахтар муҥханы үрдүнэн атыллаатаҕына, балык хаппат буолар диэн. Муҥха кэмигэр эбэҕэ элбэх киһи киирэн айдаарыа, этиһиэ, үөхсүө суохтаах. Сахалар өйдөбүллэринэн туох барыта иччилээх. Ол курдук эбэ иччитэ сөбүлээбэт балыгыттан бэрсибэт. Алгысчыт аал уотун оттон, арчы сиэрин-туомун толорор. Этиҥ түспүт маһынан муҥха илимин ыраастыыр. Кынаттарын бултуу барар сирдэрин диэки уураллар. Алгысчыт сиэр-туом быһыытынан күөл иччитигэр үҥэн-сүктэн, үрүҥ аһын алаадьыннаан айах тутан көрдөһөр. Муҥха алгыһынан сиэрин-туомун толорор. Аал уотун иччитэ Бырдьабытык кырдьаҕас Хатан Тэмиэрийэ эһэккэм уот уххан убайым эһигини айах тутан Бар барылаах Байанай эһэ эбэ эһэккэбиттэн көрдөһөн, ааттаһан, тобуктаан тоҥхоҥноотум, алгыс анаан айгыһыннаҕым буолуохтун. Көмүс хатырыктааххын хамайаҕынан бастар, сырыыларбын сыалаа, арыылаа, хонуктарбын хоонньолоо, өрөр күөспүн хоргуннаа, өттүк харалаа илии тутуурдаа. Күөх дала иччитэ дьэбэрэ тэллэх, бырыы сыттык көннөх суорҕан, сирим-дойдум иччилэрэ. Үтүөннэн айылыы көрсүҥ, күөх боллох оҕонньор көмүс хатырыктааххын үгүччүтэн күрэтэн аҕалан, тэрээх муҥхан барахсаҥҥа тиһэ баттаан биэрээр дуу. Баай барыылаах адам барахсан эйигиттэн дьолу-соргуну көрдөрөр күнүм күһэйдэ, айах тутан ааттаһар күнүм ананна. Лоһугурас собоҕун состор, быччыкы балыккын бастар. Ииттэххинэ эн эрэ иитиэҥ, аһаттаххына эн эрэ аһатыаҥ. Салгыы муҥханы түһэрэн саҕалыыллар. Муҥха түһүөн иннинэ туона кээмэйдэнэр. Ол кэннэ анньыһыттар муҥха түһэр чардааҕын тэһэллэр. Онтон ол бириэмэҕэ анньыһыттар нырыы ойбоҥун аллараллар. Нырыыһыттар балыгы хамсатан үргүтэн бараллар. Муҥха түстэҕинэ үтүмэҕинэн быаны тардан муҥханы хамсаталлар. Муҥха тэриллэринэн буолаллар анньыы, туора күрдьэх үтүмэх, нырыы, олуур мас, атырдьах, көхө, лиэкэр, сүүр, хоппо, кыл хамыйах, эрбэх мас, кылыыр мас, муҥха кынаттара муҥха ийэтэ буолар. Күөл төһө балыгы бэрсибитигэр биһиги махтаныахтаахпыт. Саха киһитэ бултуу таҕыстаҕына, илии тутуурдаах, өттүк харалаах кэлэр диэн дэлэҕэ эппэтэхтэрэ буолуо. Булка сыһыаннаах дьон ити айылҕа сокуонун эндэппэккэ билэллэр. Өбүгэ үгэһинэн биһиги төрүт дьарыкпытын сайыннаран, эдэр көлүөнэ ыччакка иитэр-үөрэтэр сыаллаах тиэрдэн, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, муҥха сиэрэ-туома умнуллуо суохтаах.